baengh orn, lungh aanx maanz hmuangx, daaih buangh taux yie Bienh Wuonh Fongc tengx Tin-Hungh caux domh nauz douc deix jienv nyei waac. Ih hnoi naaiv bieqc Janx nyei 5 hlaax nyei 14, 2025. Da'yietv gorngv taux naaiv buo norm miuc yiem Taiv deic aengx caux Laauh deic oc. Jiez gorn wuov yie mbuo nzuonx mingh koi miuc, koi wuic yaac se zeiz. Jiez gorn naaiv se yiem Paa Ndaeng wuov. Liuz hnangv nor nor, ih zanc Paa Ndaeng norm miuc-ziouv haih tengx Tin-Hungh lunh geh duqv aqv. Jaa-ndaangc lunh geh mingh betv kuaaiv hungh daaih, mborqv lorh mborqv nzox, jiu tong taux Tin-Hungh ndaangc. Liuz aeqv, lunh geh ziangh hoc, tov aamx deix video bun domh nauz mangc jienv, liuz daaih lunh oc. Lunh ziangx nzipv jienv, dorh mingh hlorm dangh hungh sioux, liuz aengx dapv jienv mbuoqc. Liuz Paa Ndaeng nyei miuc-ziouv caux wuov sipv mienv wuov dauh gorx wuov oc, dorh jienv mingh taux jiex Maiv Laau norm miuc, baaix liuz miuc laengz huing juqv nzuonx, hnangv hnoi yie mbuo nzuonx mingh zoux nor, huing juqv nzuonx liuz, Paa Ndaeng nyei miuc-ziouv naaic caux jienv wuov sipv mienv dauh gorx wuov, tengx ninh mbuo baeng faaux guaic ninh mbuo nyei ndiouh mingh oc. Baeng faaux liuz zuqc zuov naaiv buo ndorm se daaih zorqv njiec oc. Zorqv njiec naaiv ziangh hoc naaic, Maiv Laau nyei miuc-ziouv zorqv njiec duqv aqv. Zorqv njiec daaih, taux ziex hnoi benx ga'daqv hnaangx nyei ziangh hoc, yaac mv zuqc baeng geh faaux oc. Daaih dongh mv nzunc baeng liuz zorqv njiec daaih liuz siou jienv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, jiex daaih aengx gorngv taux Maiv Mbongv caux ndau wuov Jangh Lortc caux Janx-Laauv deic norm Tin-Hungh miuc. Hoc Jangh Lortc wuov miuc-ziouv taux norm hnoi, dongh Maiv Laau koi miuc hnoi naaic ninh mbuo baac zouv jienv ndie nyei. Hoc Jangh Lortc nyei miuc-ziouv taux hnoi mingh taux huaav tengx bun ndie nor oc. Dongh mienh muoz jiex mingh jiex daaih caux jienv houc wuov miuc-ziouv, Hoc Jangh Lortc miuc-ziouv ndamv ndie bun ninh mbuo. Liuz Maiv Mbongv nyei miuc-ziouv aeqv, bun biouv nor oc. Dongh biouv mienh muoz dorh daaih ndui ndui nyei wuov, zoux baaic liuz aeqv, miuc-ziouv oc, Maiv Mbongv miuc-ziouv zorqv naaic biouv daaih bun deix, daaih bun deix. Jiex daaih taux Laauh deic wuov norm miuc-ziouv, taux hnoi naaic bun hmeiv nor oc. Jangx jienv duqv la'kuqv oc, mienh muoz aac. Ih zanc gong naaiv Tin-Hungh paaiv daaih hnangv nor nor oc. Domh nauz gorngv se ndau wuov mbuox mienh muoz mbuo yiem huaav bung se ei jienv naaiv zoux. Laengz zingh oc mienh muoz aac, bye bye oc. Naaiv yaac daauh nzunc gorngv daaih mba'mba'ngac ngac, mv zeiz daauh nzunc, da'nyeic nzunc mv baac tengx douc waac naaiv. Mangc gaax haaix norm dorngx yie gorngv daaih mv zuqc nor, tov Tin-Hungh caux domh nauz mv duqv longc nyei zuiz oc. Yie mv baac longc hnyouv gorx douc lorqc. Gorngv mbuo ganh nza'hmien buonc naaiv haih mbienc nyei lorqc, mv baac tengx Tin-Hungh caux domh nauz mbuo douc waac naaiv gengh zuqc gorngv duqv zien waac. Se daaih hnangv nor hnangv, laengz zingh mienh muoz mbuo, yietc zungv bieqc daaih mangc oc. Bye bye mienh muoz aac.